ประมาณเดียร์กับเจอร์มินเคมเรดูเอสดอร์มันฮู้วันนี้ดิสกุลอันฮีร์ที่เวลเน่โนลอันคานอลมาพอลมอริอาตีเอร์ดอกันสุนีอัลอิบราฮิมดิเวดาร์เบสินดัชเฟอาร์อับไลน์อัสเกอร์อันการ์นเจคินส์วัลฟุยอฟเบสิร์กเวิร์ธบัคานมาอีอัมกิร์ธอับร์ทาวเอร์ni ddim i bryd di brysio a bach yn yna chwaith. Ddau dîm ar eu cryfar, ddau ddechreuon berfformiad greinus ar drothwy ymgyrch newydd yn Ewrop sy'n dechrau y pen wythnos nesaf. Clayton Thomas yw'r dyfarnwr. Ac fe all yr ymgyrch honno fod yn allweddol i ddyfodol y gêm yng Nghymru wedi moratoriwm cwpan y byd. Nifadwyd ni o ddwy gêm rhwng y ddau glwb y llynedd, ond roedd yna 20,000 yn sicr wedi gwylio y ddwy gêm hynny rhwng St Helen a Pharc y Cardiff Arms. Ac fe fydd yna sawl rwydi'r heno, y ddwy reng flan, y ddwy reng ôl, ac yn enwedig yn ddihanol y cae. Mae'n mynd i fod yn ddiddorol dros ben, a rwy'n sicr o un beth yn gyffroes i fi. Graham Henry. Ie, wedi sylwi, roedd e'n sychu ysbectol yn barod am y gêm yma. Fydd yna dipyn i weld heno. Arwel Thomas ar gic gyntaf, y gic hir i Robert Hawley, Dan Ba. Mae e'n ôl wedi gwaharddiad y 8 ddiwrnod ar hugen. Gafodd e ar ôl cael ei ddanfon o'r ca yng Nghwpan y Byd, dros ganad wrth gwrs. A dyna gyffwrddiad cyntaf, Neil Jenkins yng Nghys Caerdydd. Alex Lawson, fel dechrau addawol i'w dymor. Ar St Helen, tri chais ydw fe. Reir, fel y tu fas i'w ddwy ar hugen ei hunan. Tyrod Molin. Gwneudwr dylanwadol yn rhedeg yn syth at Jonathan Humphries. Y Jones yn pwyllo. Y gic yw dewis Arwel Thomas. Yn nôl na roedd Neil Jenkins. Maswr yn erbyn maswr. Ie, mae'n desgadydd yna. Neil Jenkins yn gadael ar hwnna. Tyrone Molin, mewn i Jonathan Humphries. Fe deimlodd bach o'r Gaerdydd yr ergyd yna hefyd. Ie, does y fawr o gariad rhwng Jonathan Humphries a ni a Garin Jenkins. I fod nhw wedi bod yn cyfeillion gwir bonheddig yn ystod gornest cwpan y byd. Mae'n gwbl wahanol heno. Hawley yn awyddus i fynd ymlaen ar chwarae. Awel Abertawe nôl y 10 metr gorfodol. Mae'r gleinwyr benfen a'i gilydd yn barod. Fe dderbyniodd Robert Hawley fraich strae. The other one was a high slap. You caught him right across the face. Don't look at me like that, man. Right? High tackle. Yeah, mae gymaint yn dibynnu ar ganlyniad y gêm yma rei o'n gwylwch ar y digwyddiad yma. Yeah, well, fel ddweud Clayton Thomas yna slap o ddi, ond eto gyd mae'n ymddangos bod Robert Hawley wedi cael dipyn o anaf yna. Ond mae'n fygythiol, mae'n edrych yn fygythiol ac mae wedi rhoi niwed hefyd. Felly, dos dim angen y fath chwarae yna yn y gêm hwnnw. A dwi ddim yn credu mai y sefyllfa'n i'n fanwl, mae braich Paul Moriarty o'n i'n gwirionedd. Oherwydd, os oedd yna braich, wel braich Lee Jones oedd hi. Ond yn sicr nid llaw, nid braich oedd wedi'i wneud y niwed yna. Na, wel fe darodd Paul Moriarty, Robert Hawley a'i braich. Ond beth y fydd oedd ar ôl un ysgarmes, a dyna beth sydd wedi ychwanegu, rwy'n meddwl, at yr anaf neu'r ergyd gwreiddiol. Bydd angen pwythau yn sicr ar Robert Hawley. Let him sit down, brother. Ryan Powell yw'r eilydd ifanc. Go Bryn wedi ewn i disgwyl cael... Nid yw'n unig help i ddod ymlaen i'r ca gan Craig Gwynnel, ond Go Bryn wedi disgwyl ddod ymlaen i'r ca mor gynnar. Da Craig Gwynnel ar dan cyn y gêm fan hyn o ddefoddus. Oedd yna olwg gyfrifol iawn ar ei wynebau. Yn ofoddus i gael mynd ymlaen ar gêm yma. John Tate yn ei gwyro hi nôl ac o'r dechrau'n deg de Ryan Powell mewn i galon y chwarae ac i ganol y frwydr.
Robert Jones, yr un mor awyddus a Robert Hawley. Funudau rôl. Mae'r taclo na yn mynd mewn yn ffyrnig. A ddechrau'r gêm fel byddai di'n ei ddysgwyl yn Caerdydd, efo nôl y deg y tro na. A ddod yna'n datl fendi gyda'i cofio Liam Bothan y taclwr ac Matthew Robinson yn derbyn y datl yna. Mae'n gic ddefnyddiol gan Arwel Thomas. Ond dyma olwg eto ar yr hyn ddigwyddodd. Gwylwch yn ofalus nawr te, le mae'r breichiau, ond gwylwch le mae'r trad yn dod fewn hefyd. A gobosi nawr te. Dwi'n meddwl mai Martin Williams ddath fewn i gefnogi, ond i dro de dwi'n meddwl nath y niwed. Felly am unwaith, Paul Moriarty'n cael bai ar gan. Canol Cae Caerdydd i fyny yn rhy agos, ond mae'n nes fyth yn yr engl lan yna. Paul Moriarty'n gwybod yn union bod yna bwysau ar ysgwyddau'r gŵr yma, Craig Quinnell, ac yn tynnu blewyn o'i drwynau ar yr un pryd. Fel os wedyn, mae yna bwysau ar ysgwyddau'r chwaraewyr yma i gyd, dwi'n meddwl, yn yr oes proffesiynol yma, oherwydd busnes yw'n awr, maen nhw'n cael eu talu, eu talu'n dda iawn hefyd am chwarae, felly mae yna gyfrifoldeb. Clayton Thomas yn arwyddo fod y bêl wedi cael ei dalu fewn yn y lein a gwodd Caerdydd wedi cripian i fyny. Lawer yn rhy agos a dwi'n meddwl mae'r llimanwr yr ochr bella i'r ca nath sylwi fod Caerdydd yn orawyddus. Ond cyfle cynnar te i Arwel Thomas. Edrych yn y ddawol, mae'r baneri yn yr awyr. A dyna, dwi'n tîm cyntaf noson i Abertawe ac i Arwel Thomas. Abertawe ar ymlaen, ond Griffwyd i ddim wedi llai na chwe munud o chwarae. Mae'r gicna gan Arwel Thomas yn ei gawren iawn. A mae gofi bod ei ar ei orau hefyd i performio yma heno yn erbyn Caerdydd. Pan bod ei ar ei orau, mae e gyda'r gorau. A gymwytho'n wir bydd y potensial yna yn datblygu gan y gŵr ifanc mawr Abertawe. Abertawe wedi sicrhau chwe buddigoliaeth yn erbyn Caerdydd mewn 8 gêm gyngrair yma ar Saint Helen. Gwych drwodd. Gibbs yn mynd i dal Botham. Wel, yn brathu ond yn cael ei hyrddio nôl yn y dacl John Tate. Yn fewn yna o'n Abertawe sydd yn drosafio drwy. Mi ddylai hon rei wedi'n gyfle i Neil Jenkins. Dwi'n meddwl taw Darren Morris gas i gosbi fy nam camsefyll tra'n taclo John Tate. Ond fel ddwedwch chi wyn, cyfle fan hyn nawr i Neil Jenkins. Ar ôl i filodd ar filodd o gefnogwyr rygbi yma yng Nghymru cael eu pwyntiau gynta dros i glwb newydd. Liam! Mae'n mynd wedi ennill mwy o gapiau dros i wlad, dros Gymru hynny yw, na Neil Jenkins dros neb. Felly chwaith y dilyn pencampwriaethau Cwpan y Byd wedi cicio mwy o bwyntiau yn hanes y gêm ar y llwyfan rhyngwladol. Mae hynny i gyd o'r nillti heno wrth iddo fe nawr gan y bwyntio ar ei gic gyntaf dros i glwb newydd o dros 20 metr. Ac mae drosodd yn y gystal. Mae'n gwbl gyfartal ar Saint Helen wedi 7 munud o chwarae. Abertawe tri phwynt, Caerdydd tri phwynt. Ie, heb os Neil Jenkins yn ennill i fara mynd i'n dar gic na. Oedd hi'n hyfryd o gic. Digon yn ei ben o'r ail ddechrau. Mae'r bêl na'n sefyll i fyny o flan Alex Lawson ac yn dianc dros yr ystlis. Ie, yeah, Neil Jenkins i hyder e mor amlwg fyna. Yn gwybod yn iawn le oedd e am osod y bêl na ar bêl. Wel, yn mynd i'r man ar lle gan y meistr. Tyron Molin, fi allai fe bod yn gwisgo Chris Coch i wlad fabwysiedig, Cymru hynny yw, pan ddaw hi'n amser i bencampwriaeth y chwe gwlad. Fe nath e yn ardderchog
yng nghym rownd erbynol Cwpan Swaleg yn erbyn Llanelli. Mi glyriodd ar lein y diwrnod hwnnw ac mae'n i ddyn edrych i wneud yr un fath hyn o. Thomas gan bwysau. Arwyl Thomas sydd esgoriodd e 9 pwynt ar 20. Dros Abertawe yn gêm gyngrair ddiwetha a fi rhwng y ddau dîm. Mae'n hyn ar St Helen nôl y mis Mai 98. Gwyro yn gwriad i drwodd yn sydyn. Charvis hefyd. Scum down, rhwbol. Rhaen gol Abertawe, Charvis. Ar y blaen asgell agored. Toc ar dydd yn ywyddus i lledu hi. Lee Davies. At y llinell 10 metr. Andrew Lewis, wrth fewn ar yr ongl. James i Lee Davies eto. Gareth Thomas. Owen, dwi'n ofni bod Arwel Thomas wedi, wel, y cysegwynion yn cael eu cosbi am y plymio mewn fyna, ond Arwel Thomas fath e miwn yn ddewr iawn i'r dacl mae wedi cael i anafu. Gareth Thomas y canolwr yn derbyn y bel o ddefnder oedd ei wrth i gyd ganolwr Lee Davies. A gofyn bod y taclo yn gadarn hefyd, oedd Paul Mariatti yn y dacl, felly hefyd Arwel Thomas. Ni derbyn cnoc ar ei ben, dwi'n meddwl gen i weld fan hyn. Lawt e, mae'r bel o ddefnder fel ydy'n sôn. Gareth Thomas yn derbyn y bel na, mynd am y bwlch. O, Arwel Thomas mor ddewr yn ei lorio efo na, ac yn cael ei nafu tra'n gwneud. Ie, gof, bosib wedi dal sowdl i bartner Gareth Thomas yn y fargen. Bach o wad yn llifo drwy'n Gareth Thomas yn ogystal. Sa'n ffeir ddim o'i ffordd i hunan chwaith. Lee Davies, o gwrs, mae'n mynd i cadw'r Cris rhif 3 ar 10 na rei, ond yn ddiddorol mi'n sylwi bod e ar ysgwydd Neil Jenkins lle roedd e yn arfer chwarae y canolwr ar y tu fas. Bydd hynna'n ddiddorol cadw llygad ar y sefyllfa honno. Jenkins o ganol y caw wedi llwyddo gyda unig gynnig at y pist ac mae'r ail yn mynd i'r un cyfeiriad yn gywir. Chwythwyd i Neil Jenkins at ar dydd. Trifwynt i Arwel Thomas ac Abertawe wedi 1 munud ar 10 o chwarae. Caerdydd heb chwarae wrth nos diwetha. Dynfant. Oedd ei gwrthwynebwyr nhw i fod, ond y chwariwyd ddim o'r gêm, ac felly mae Caerdydd wedi cael pythefnos i gyfarwyddo a'r chwaraewyr sydd wedi dod yn ôl i'r clwb wedi cysylltiad Cwpan y Byd. Derbyn John Tate, yn agos i'r Kevin. Dyna'n mynd cywir gan Garin Jenkins. Lein Abertawe, lawer mwy sefydlog nag yw ein agodd Lein Cymru yng Nghwpan y Byd. Lawer llai o gol yma. Wan ar gwr yma, mae'n mynd Alex Lawson. Methu gael y bas yn mewn yn iawn i Matthew Robinson. Lein Jenkins yn mynd ymlaen ar chwarae, ond mae Clayton Thomas wedi galw nhw'n ôl am y sgrym. Rhediad anturus iawn gan Alex Lawson, cefnwr Abertawe. Y llawn mynd, y llawn cyffro, yn fawr bach yma. Ar gwachwch yn cael gafael ar y bel. Alex Lawson ar bel yn ei ddwylo, mae'n mynd hibo fan hyn yr eilydd Ryan Powell. Ac o'n hyfryd ar bas fan, wel, Matthew Robinson yn cael ei declo. Dys e fe wedi dal i afel, bydde wedi cael ei lorio beth bynnag fel gaseg hynny am wrth. Mae'n chwarae da gan gefnwr Abertawe, Alex Lawson.
Gobeithio'n Caerdydd yn dibynnu ar sut y gallwn nhw gymryd â sgrym pwerus Abertawe a bygythiad ar hengol. Come on, let's play now then, let's play. Get up, keep him up, get him up. Keep that up, keep that up. I'm going to defer to him to breathe in the ring line. Mark is there. Wait. Got it. Get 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 it. Robert Noster, reolwr Caerdydd, Gareth Edwards, un o cyfarwyddwyr y clwb tu ôl iddo fe, wrth gwrs, Alun Howells ar y ddef yna, hyfforddwr. Ydych chi driawd. Bron i chwarter awr o chwarae. Mae Garwel Thomas yn geisio unioni'r sgôr. Ydym yn edrych dymed gwaith ar ôl yr gyd na gafodd yr Iwdair. Be di'r munud yn ôl? Dwi'n meddwl rhaid fod yna'r un awel yn chwythu ar draws San Helen hynno. Am bod e perffaith ar gyfer gêm o rygbi yng Nghwred. O, mor hamddenol oedd y gic. Ac mor gywir hefyd. Mae'n gwbl gyfan dal eto. Wedi chydig dros chwarter awr o chwarae 6-1 ar San Helen. Ar ddau faswr hynno, Jenkins a Thomas ar ei gorau o ran y trosi beth bynnag. O, na chi ongl y gwych i wylio'r gic na. Hyfryd. A chi sôn am y maes dim awel, mae'n le, mae'r maes, mae'r lleoliad, mae'n ddelfrydol i chwarae rygbi, a mae'r car un arbennig. Tim Williams, dros y dwy ar hugain, mae'n athu yn dda. Mae yna eto i Gaerdydd, o fewn 10 metr i'r llinell gais. Mae Ryan Powell yn chwilio amdani, ond mae yna Gris Gwyn o'r ffordd. Lee Davies, gadw hwnna ar y tir, Charvis yn methu dalu. Abertawe mewn trefferthion ar ei llinell gais. A chwarae diallus fydda gan y canolwr mowr sy'n ware tu fewn heno, Lee Davies. Y ffordd ddim yn gdir y cic a'ch bwt fydda. Bi bron i hwnna ddwy'n ffrwyth. A chi sôn bod Lee Davies ac Gareth Thomas o ware yn anill bechyn hemis fi'r y de, tu fewn y tu fas. Mae'n draddodiadol fan hyn yma yng Nghymru, ni wedi bod yn chwarae ar y chwith ar dde amrywio wedyn ni y ddau safle yng nghanol y cae. Ond ni'n gweld fan hyn nawr, Neil Jenkins, newid cyfeiriad, Lee Davies. O, mae'n gicwch bwt hyfryd. Colin Charvis yn dod draw fyna, yn cymwni, colli'r bel. A dyna ni'n drami'r ffordd arall i'r chwith, fel fydde Caerdydd wedi sgori. Damian Garrity yw'r eilydd. Ac oedd Jonathan Humphries o'r eithaf mewn yn y cyfnewidiad yna fe gafodd Darren Morris i anafu hefyd. Mae Ed yn meddwl am adael y ca yn ogystal. Ie, wel, mae rhaid atal y gwydi cyn bod nhw'n gallu cyrraedd ymlaen i gwaith. 22, Damian Garrity replaces number 2, John Humphries, as a blood replacement. Garrity wedi dod i'r ca, ond os ddim argol hyd y gwelau, bod na rhywun yn dod ymlaen yn lle Darren Morris. Wait, where you going to blend with Chris, my lads? Agor diwedd, Clayton Thomas wedi sylwyd e fod John Evans am ddod ymlaen. John Evans, number 20. Felly Darren Morris gael ei hebrw tu ar y slys. Jonathan Humphries yn dal i drwy'n a Darren Morris yn dal i ail chwyth. Mantis i Gaerdydd. Jenkins yn dod â Lee Davies i fewn eto. Mae hon yn edrych i fod i mynd i fod yn bartneriaeth broffidiol. Powell, Jenkins ar gec adlam a braich. Clayton Thomas yn yr awyr.
Ac mae'r Manchester yn ôl gan Gaerdydd unwaith eto. Wyn, o'n i sôl yn gynharach bod wedi ennill i fara'n mynd i dransosi'r gos gyntaf. Wel, jam ar hon hefyd, ond y gwaith glenorol gan Lee Davies yn ennill y tir. Fasil Linell Fantes, nôl â hi. A dim hon digon amser i Neil Jenkins. Eliad y ddwy sy'n angen ar y bachan ma. Ac fe, wel, gymerodd edrych, nath e dderbyn i gyfle'n wyth fyna. Mae'r tywedd i'n mlaen o John Tate fyna. Tate Thomas, mae yna man ar llein bach, mae'n un bach da yw e, mae'n rhaid i fi ddweud. Wait. Fe nath e ddefarnu tair gêm yng Nghasyliaeth Cwpan y Byd, a fe fwynhau'r profiad yna, ac mwynhau heno hefyd. Un o greuon sy'n gyda ni, nid ond yma yng Nghymru, ond ym Mrydain ac Iwerddon hefyd. Wel nawr te, os fydd rhaid i Andrew Lewis adael eto am driniaeth. Mae'r cyfnewidiadau, mae nhw ddigyfaddod y dweud y lleia. Ie, chi sôn yn yr ycie yma, mae'r pan maen nhw'n miwn ar trad, nawr te, Gareth Thomas fan hyn. I ni'n gweld, wel, y dacl uchel, fel Paul Moriarty yn waith o, mae'n dieddol o ddefnyddio'r brechiau yna uwch ben y frest, mae'n anghyfreithlon i wneud hynny. Roeddwn ni yn gynharach, wrth gwrs. A falle bod wedi cael bai ar gam ar un adeg, ond ar Moriarty oedd y bai fan yna. Mae modd trin ag archoll Andrew Lewis ar y ca. Beth o'n i'n sôn, wy'n yn yr ycie mae mae'r becyn mewn miwn a'i trwad i gesio recio'r bel ma'n ôl, a mae'r studs yn sy'n gyda nhw, mae rai nhw rhyw fodfedd a hanner mewn hyd, ac mae nhw'n siarp, ac mae nhw'n achosi ambell i gwt dwfn Peraglis. Set, wait. Yn llyfrin gan Graham Henry, gan i fod yn gallu chwarae ar draws o'r hen glan. Jarvis, Abertawe sy'n mynd i wedi baratoi. Felly mae dyna gyffyrddiad cyntaf Mark Taylor o'r bel hyn o. Martin Williams rwodd yn sydyn. Garin Jenkins. Gyto mae'r dyrnau yn mynd mewn. Mae Moriarty a Gwynel yn ei chanol hi. White 20! John Evans yr eilydd. And whatever started that, he doesn't know. But hang on a minute now. The last person he saw throw a punch was you. Now, it was you a penalty. Okay, and it was almost 3 points. I'm now reversing that decision. Originally theirs, now blue. Ie, chygan barcu, dylchi manwr Richard Rees o Dredegar yn gweld y drosedd yma. Falle roedd i te yn gig gosb i Abertawe. Roedd y gyfle i Neil Jenkins i godi'r pwysau. Yn ddigwyddiad oedd hi ar y bel. Ac er nad John Evans nath ddechrau ar holl drafferth. Ergyde i ddwrnau gafodd ei sylwi, gafodd ei nodi gan y llimanwr. Y gwiriad gan John Tate. Ond eto, Moriarty o drwodd, ond mae'na ddwrnau eto. Geraghty ag Andrew Moore wrth ddyddfau gilydd. Mae'r chwarae fyny ni flan. Thomas dros yr amddiffyn. I dir neb, dros ben, Liam Botham. Fe gorfod troi, mae'r ongl yn un cyfyng i'r asgellwr, ond fe nath e'n wirthiol dan bwysau ddod Jamie Robinson. Oedd hi wrth Matthew Robinson yn y trach. Gwaith da gan Tyrone Mullin, note, Abertawe, o'r diwedd am ganolbwyntio'r chwarae rygbi. Arwel Thomas, ni Mark Taylor. Gol at gryfder y blaenwyr. Arwel Thomas yn meddwl am geg adlan. Neil Jenkins wedi llwyddo. Oedd hwnna'n hell o'r marc, ond mae yna fantes ta beth i Abertawe gan fod Caerdydd yn camsefi. Yna pham o'n i'n tybio bod Arwel wedi wneud y penderfyniad nawr, herwydd oedd olwyr Caerdydd, ond o'n nhw'n cripan lan, o'n nhw'n camsefi. Clayton Thomas wedi gweld hynny wrth gwrs, ac Arwel dim dewis gyda fe. Oedd rhaid mynd am y gic oherwydd am ddiffyn Caerdydd mor fflat yn camsefi.
Abertawe wedi chwarae deg, wedi ennill pimp. Un gêm gyfartal a cholli peder ohonyn nhw. Gwerthodd y fuddugoliaeth yn erbyn Glynebwy, rhyw ddeg diwrnod yn ôl, obeithio'n Abertawe yn ôl ar y cledre. Gic yma de o ryw 15 metr ar hugen i union i'r sgôr unwaith eto. Gic fach net o'r olwg, ond mae wedi thynnu hi i'r chwith o'r pist. A dyna fethiant cynta ar Wel Thomas o'r noson. Ac mae Abertawe'n dal ar ei hôl hi o driffwynt. 6 i Abertawe'n 9 i Gardydd. A'r newyddion diweddara am Darren Morris. Yw fod e wedi cael niwed i'w lygad chwyth, ac fe fydd e ddim yn dod yn ôl i'r ca. Yw bod yn fwy technegol. Mae yna sgathriad ar y cornia. Jarvis nath ar hi fewn. Moriarty. Ni Ben Evans yn ytrach yn rhedeg mewn i'w ddyn i hunan. Ben Evans a chwaraeodd ei unig gêm dros Gardydd o dan Alec Evans yn erbyn Abertawe Crwt. O'r brif ddinas yw e, ond y nawr yn ennill i fan y menyn yn ail ddinas Cymru, Abertawe. Oedd y gwythiad yn ardderchog. Mae hwnna wedi bodloni o'r dorf. Er mae Bael Gardydd fideo hyd. Ie, Gary Jenkins, bachwr Abertawe yn flaen a gard. Fyna chi'n gweld y pwer ar nerth yn y gwythiad yna. Nerth hefyd gan Lee Davies ar weledigeth. I Gareth Thomas, mae tîm mae yw'n i ddyn. Mae drosodd y dan y disg. A dyna gais gyda'r noson. Cais godido oedd e hefyd. A hwnnw yn dod o'r sgrym. Ond cais rei a grewyd gan Lee Davies. O, Lee Davies, ti'n mynd o feddwl i fi am y bachan ma. Mae rhaid iddo fe'n gredu yn ei hunan, dwi'n meddwl. Mae popeth gyda fe'r cryfder ac ati. Ac yn bwydo Gareth Thomas a redi ar Gareth Thomas yn wych. Mas a hi. Dadlwytho a Sisiwn mae'na gan Neil Jenkins, Lee Davies am y tŵr ni'n effantes a'r ongl o redeg rediad Gareth Thomas yn wych. Yn y ddau ganolwr, y triawn yng nghanol y cae i Gerdydd yn deall i gilydd a ddylen nhw. Maen nhw wedi chwarae dros Cymru i gilydd drwy'n Jenkins a trosiad yn drwy'n ei sefyd. Un pwynt ar 15 i Gardydd, 6 i Abertawe. Drychwch pa mor ddwfwn mae'r llinell na. Gwych, ond hwn yw'r dyn allweddol sy'n croesi llinell fantes. Nawr te, coffal mae'n digwydd. Sisiwn, Lee Davies, croesi llinell fantes, o blaen i bac, ond mae Gareth Thomas yn dilyn lan. Ie, yeah, hyfryd i weld y ddau ganolwr yn deall ei gilydd, yn cydweithio ddau ei gilydd, ond wrth gwrs, yn reoli ac yn dadlwytho amser i basau y maswr yn hygoel yma, Bill Jenkins. Ar dydd yn awyddus i'r hedeg i eto, Dan Barr. Sgoriodd yn erbyn Abertawe fan hyn ar St Helen y tymor diwetha, er i Gardydd golli. Dwi'n o da. Abertawe nawr wedi sbardino gan y cais na i Gareth Thomas. Mark Taylor bron at y ddwy ar hugen Cardydd. Lawson. Roedd yn gobeith o gwbl gan Sean Payne mas ar y dde. Lawson yn gorfod troi me. A gariodd e hwnna nôl tu fewn i ddwy ar hugen i hunan do. Ond oedd y cynorthwy yna. Lee Davies, oedd hi'n cic bach net. Oedd hi wrth y gŵr a gafodd y dreial gyda Birmingham City a Coventry hefyd cyn hyn. Go on, White! Robert Howley'n dod yn ôl te. Oedd hi derbyn triniaeth. A Ryan Powell
Chwaraewr ifanc a ddawol wedi wneud ei waith am ryw 20 munud a mwy o bosib. Fe ddaw i gyfle fe eto. A rwy'n siŵr bod rhywun pobl wedi, wel yn sicr mae wedi elwa o'r profiad na, chwarae ar y llwyfan yma. Emyr Lewis ar bel dan i gesel at linell 10 metr Abertawe. Jenkins yn isgifo'i mas, Gareth Thomas yn methu dal i afel arni. Eto, Clayton Thomas yn ei galw nhw'n ôl. Na un o chwaraewyr Abertawe yn chwarae'r bel ar y llawr. Ie'r pethau sylfaenol unwaith eto. Ie, wel, Clayton Thomas hefyd yn gweithio ar y chwaraewyr. Mae'r llai o'r cegan yma, canolbwydio ar chwarae'r gêm, yn iawn i ddweud hynny hefyd. Ond diffyd disgyblaeth, dwi'n meddwl, chwarae'r bel yma ar y llawr. Oedd y bas, wel, braidd o ryw fodfedd y ddwyr i bellu mas o afel Gareth Thomas gan Ian Jenkins fyna. I know that, don't worry. Mae'r cais yn sicr wedi dod ychydig mwy o fywyd i'r gêm nawr. O, oedd hi'n cais hyfryd, oedd angen cais hefyd oherwydd o ran o cicio rhwng y ddau faswr bendigedig, ond chwarae ddim llawer o sbarc wedi bod tan y gais na gan Gareth Thomas a chwarae gwych y tri awn yng nghanol y cae i Gaerdydd. Un pwynt ar ddeg eisoes i Neil Jenkins. Gec yma chydig dros 20 metr. Mae ar ei ffordd, mae wedi cyrraedd ac mae Caerdydd i fyny at 4 pwynt ar 15 yn erbyn 6 i Abertawe a chydig llai na 10 munud yn weddill o'r hanner cyntaf. Angen cais ar Abertawe cyn bod yr hanner cyntaf ma'n dirwyn i ben. Yn wybod hefyd fod Pont y Prydd, Llanelli a Chas Newydd, cynta ail a thrydydd wedi ennill y prynhawn yma. Yn gallu 4 pwynt wneud byd o wahaniaeth os am gadw i fyny gyda'r ceffylau blaen ac Ewrop yn gwahodd y pen wythnos nesaf. Mark, wait. Wait. Crouch. And get it. Stay down, stay down. Right, there's players on both sides. Yeah, let's go down and stay down. Paul, we go against you one. You were blinding like touch judge tells me. Dwi'n clywed y penne yn mynd mewn. Stay. And, Chris Wells wedi dod ymlaen i'r car, bachor i we, sy'n golygu fod Garin Jenkins wedi symud i safle Darren Morris ar pen i ddysgrym. Thu Robinson draw o'r chwith yn cael ei lygu gan ganol ca Abertawe. Stay, Thomas stay. A Davies yma yna eto. I Scott Gibbs, nodi mae chydig bach o le gan Mark Taylor. Y Paul Moriarty o'r mas na. Gan fod Matthew Robinson wedi glymu fyny pen arall y ca. Ac mae e'n hynod o siomedig rei. I ni wedi gweld y gŵr yma ar y clwb rygbi a sgorio o 30 llath cyn hyn. Ie, yeah, rwy'n cofio cais cofiadwy iawn y llynydd lan ym Mont y Prif. Ond Robert George am bwydo'n dda. Matthew Robinson wedi dod o'r asgell gwyth miwn i ganol y cae, yn dyfaru bod e wedi hefyd i gael ei lorio gan y ddau gydolwr o Gaerdydd. Right. Mas a hi tro gan Robert Jones. Na chi wasanaeth. Okay, Mark Taylor. Wel, tyse ysgellwr... Oh, wel, golli afel ar y bel. Ond y chwarae yn bositif iawn gan Abertawe fyna. Garin Jenkins yn ei gwaith da pen hyn. Y sgrym, ond bel Gaerdydd oedd hi, ond oedd Botham a'i drod dros yr ysglis. Bydd rhaid iddyn nhw ddod gol. Paul, we've got a flag. Wrth iddo fe godi'r gic yna, roedd trod Liam Botham dros yr ystlys. Ie, lle fan nhw'n mynd i'n Peter Soraka o Ystad Grinlais, Cymro Cymraeg o Ystad Grinlais, and i dad o ryw clen. Y diddorol Chris Wells sydd yn taflu fewn i'r lein. Darren Jenkins yn amlwg yn cymryd i ddyletswyddau o ddifri. Dwi'n at 5! Press the scrum off! Ie, oedd ormod yn y lein dros Gaerdydd. Dyna pam mae nag eich gosbi Abertawe. Colin Jarvis yn cymryd 3 dynid yn ei fe i'r tir. Hey, alive, alive! Boes bach, mae'r gêm wedi newid dros y blynyddoedd, ond mae'r taclo fan hyn, mae'n ddigyfadd, ond mae'r gêm yn gyflymach o lawer. Mae'r llunan o'r pen draw, fan co'n awr Richard Rees wedi clywed weld rhywbeth.
to bit beth. After whistle gone, over vigorous with the boot. Okay, give him a good ball again, sort him out. Ni'n meddwl bod dechreuodd ar ei bregau ffrae bod ni'n ei gael y geiriadur ei gyd, ond... Touch judge tells me. Bron a disgyn yr iaith fain cyn diwedd. Over vigorous. Not kicking, but okay, just keep it yourself. Keep it yourself. Ball away. Gwan frwd wrydedd, medd y dyfarnwr Clayton Thomas, ond wedi dweud hynny rei, mi welon ni droi'n y thro yn gwpan y byd fod ardal a safle'r dacl yn hynod o anibyn. A bod rhaid deddfwriaethu yn yr agwedd honno. Wel, yn sicr, mae'n gallu bod yn bynnag gris. You were two extra men, in fact. One was at scrum-half, which isn't a problem, but you had 5-4 in the line-out. A mae'n gallu achosi anifiadau difrifol. Na'r berig yw hynny. Arwel Thomas wedi llwyddo gyda dau gynnig at y pist. Mae'r gic yma i ddod ag Abertawe ychydig bach yn nes. Mae nhw i fyny at 9 pwynt, ond mae'n 4 pwynt yn hynny'n i Gaerdydd gyda rhyw 6 munud o amser yn weddill yn yr hanner cyntaf, ond mae fydd na dipyn o amser i'w ychwanegu. Mae'n siŵr gen i gan nifer yr anafiadau. Gaerdydd hefyd yn edrych yn gyffyrddus ar bapur o sy'n llawer i ddewis rhwng y ddau dîm, ond mwy o brofiad wedyn ni dybyn ni gan Gaerdydd. Ac maen nhw'n effeithiol iawn un sefydliad yng nghanol cae, wedi sbarco, wedi sbardino bethau fan hyn, a wedi codi'r cyffro. Mae mwy i ddod, gobeithio wir gen i weld llawer mwy yn ystod yr ail hanner yma. Simon Hill yn ceisio dod o ddiar i drôn chwith. A sgrym Caerdydd fydd hi. O i beth arall am Clayton Thomas, mae'n gweud yn glir ac yn blwmp ac ymlaen wrth bawb beth oedd y drosedd, beth i fyddo, pa fwy a beth, a mae hynny'n dda. Crouch and hold, Aaron. Lost his foot in, get up, lost his foot in. Let's go down to stay up now then, Ax. Okay, wait, come in, crouch, come in, Rose, and in. Jenkins yn erbyn Yates y pen yma. Gyto. Sgrwm wedi dymchwel. Felly maen nhw'r ochr yma hefyd yn cael gael fach gyda Clayton Thomas drwy gyfrwng y cyfrwng y faner sydd yn ei lawe, Richard Rees. Emyr Lewis, rhedeg at Arwel Thomas, yn fydd at Charvis yn ei help llaw. Hawli i Neil Jenkins, bron a chael ei tharo lawr. Mae gafodd ei tharo lawr y tro yna. Advantage, gone back, gone back! Nawr te, mae'n ail gais i Gaerdydd ac i Robert Hawley. Clink Thomas yn caniatau y Fantes. Fantes am y tro cyntaf i Abertawe. Fe yn rath y Fantes wedi i Gaerdydd ac fe ddath yr ail gais i Robert Hawley. Wel, fai Abertawe fan hyn o'r ddigwr amser i glirio'r bel. A Robert Hawley yn y sefydliad ddwywaith. A Lawson, wel, gymryd e, gormor amser yn un o hynna. A'r bel yn cael ei tharo lawr. Dan ba o dde yno hefyd i rwyso Robert Jones, a Hawley yn oedd erbyn y bas. Ond Hawley ddechreuodd y symudiad yna, ac oedd ddim problem o gwbl yn ymddangos tan bod Lawson yn cael gafel ar y bel a cymryd rhyw eiliad, o bosib eiliad yn ormod. Ac o fewn eiliad, y fantes yn mynd tuag at Gaerdydd. A'n edrych yn siarp iawn fyna. Dwi'n pwynt ar ddeg i Neil Jenkins yn yr hanner cyntaf. Mae hon y gic anodda ohonyn nhw o'r ystlus. Oedd hi'n edrych i bod i ar ei ffordd, ond mae'n droiodd i tîm un i bob pwrpas ac wedi hangodd i'r dde o'r postyn pella, ond mae'r fantes yn sicr gan Gaerdydd gyda rhyw 2 munud yn weddill o'r hanner cyntaf. Yr elfen allweddol oedd y ffaith bod pawb o chwaraewyr Gaerdydd wedi cydgrynhoi ar yr amddiffynwyr. O achos y pwysau, mae'r cangymeriad yn cael ei wneud a mae'r chwaraewyr na i fanteisio ar y sefyllfa ar ôl y pwysau wedyn ar Robert Jones. Y fedd y wedyn Siri Williams i'r rhywun ôl Caerdydd, o'n i'n tybio'n edrych yn gyffwrddus yma ar Saint Helen hyn o hyder. Hyder, digon o hyder yn rhith i'r enghoedd, digon o brofiad hefyd. Ie, Caerdydd wedi cael ei anodd i sgorio ceisiau hyd yma tymor hwn. Er nhw gael 7 yn erbyn Caeredin. I want you back in square, Aaron. Not in hurry. Wait, wait, wait. Crouch. Come on, John. I'm not going to keep you all day. Fe mae Garin yn hyn bethnod pen yma, ond rhaid iddo gadw i gefen yn syth.
Tywys sy'n cael ei gosbi. Penderfyniad yna wedi cythryddo cymrygwyr Abertawe. Byddai nhw'n dweud fod Garin wedi gwneud ei waith. Sente hefyd i cytuno. Ond, y bychan oedd ar gair ola, a dyfarnwr Caton Thomas yn cosbi Gary Jenkins yn y fannau. Bonny nawr. Touch white, please. Touch, Garin. That way, Garin. Touch. I'm in the middle. I'm in the middle up straight. Rwystro, nid am y tro cyntaf yn y leini yma. O chynnaid o'r eich ar o ddiwedd Craig Gwirelo, herwydd Caton Thomas am unwaith yn gryndo arno fe. Craig Gwirel yn bwrw i swyldod, fel Neil Jenkins. Mae Craig yn mynd am y bel fyna, o, bod mae'n cael ei rwystro. Dim unrhyw ymheiaeth ymlaen hynny. Dwi'n meddwl mai Penelli'n Tyrone Molin oedd hi. Jenkins o ddeugain metr. Dwi'n hwnna i'r gwyth o'r bostyn pellach. Yn unig bellach yn yr amser y gynnau teir am anafiadau ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Rei dau gais i Gaerdydd. Ie, yeah, yn llawn hyddi'r ceisio hynny. Caerdydd ar y blaen, rhaiddi bod ar y blaen hefyd, yn gyffwrddus iawn yn ei chwarae. Hoffen i weld mwy o'r chwarae cyffroes yma. Dwi'n meddwl gewn i weld hynny a mwy o'r chwarae gwrhyd. Oherwydd bod nhw ar y blaen fan hyn ac yn hyderus hefyd yn gwneud hynny. Paul Moriarty. Nawr ti'n fydd allan i'r hon. Digon defnyddiol gan y blaen ysgellwr. Fyddwch chi doi gais yna, ond cais Gareth Thomas, wel, gwych y triawd yng nghanol y cae. A cynnill, hemisfyr y def yna, o ddyfnder, Lee Davies ar bel. Mae'n sefyll nôl yn ddwfwn eto. Martin Williams yn ei chipio hi. Wel, os am y moswm, mae'n rhaid bod yn ddwfwn. Ac i gyrlamu ar y bel, mae'n dderbyn y bel yma ar gyflymdra. Make sure you're back in square now then. Hookers, stay up, please. Lyn Howells, fforddwr gyda'i ddwel. Keep it up, keep it up! Os yw wyn ar ei wyneb e ar hyn o bryd, braidd y gynnar. Ie, mae wedi bod yn ferniadol rei o berfformiadau Caerdydd yn yr wythnosau cynnar wrth gwrs o ddeall ddyletswydd gyda thîm Cymru, ond mi fydd e yn apusach gyda'r berfformiad hanner cyntaf i glwb newydd hynna. Bel yn wylo Sean Payne am y tro cyntaf, i Ron Atal. O'r tawe eto wedi chodi hi. Mae'n bended! Bron! Thomas yn chwythu'r chwiban, ond yn cynnetau chwarae fynd yn ei flan. John Pontry, hyfforddwr o'r tywe, wel, golwg cryderus ar ei wyneb e wrth reswmwyd. Os gyda'i dîm er yw dri sgôr ar ei hôl hi, ac o bosib mae dyma fydd cyfle ola yr hanner cyntaf, a bod tywe yn wir i gen Caerdydd o'n lein amddiffynol i'w hi. Stay off each other's shoulders, both sides. Tro hwn fe fydd Clayton Thomas yn cadw llygad barcud ar yr hyn sy'n digwydd yn y leini. Teit ei hawliodd hi. Hands off, hands off! Robert Hawley yn cymryd cyfrifoldeb wrth i Clayton Thomas dechwythu'r chwiban i ddod â hanner cyntaf digon cyffroes i ben yn cofio'r chwarter cyntaf benodol am yr holl anafiadau ac yn benodol i Robert Hawley. Ond fe ddath y ceisiau, y cyntaf ohonyn nhw i Gareth Thomas. Wel hyn y dath e, waith ardderchog gan Lee Davies yn dadlwytho i Thomas fe'n torri ti mewn i Alec Lawson ac yn cael y cais. Neil Jenkins yn ychwanegu y pwyntiau. A
Robert Hawley cael yr ail gais, 4 pwynt ar 20 i Gaerdydd, 9 i Abertawe ar hanner amser, a'r ail ymunwch â ni wedi'r toriad. Croeso nôl ato ni ar gyfer yr ail hanner. Mae yna dipyn o fynydd gan Abertawe i'w ddringo yn ystod y 20 munud sy'n weddill. Maen nhw ar ei hôl hi o 15 pwynt, a dyn nhw ddim wedi bygwth llinell gais ar ymwelwyr eto. Nôl â ni, Adrea Wyn. Diolch yn fawr i'r ysol, ie, Caerdydd yn drech o ben na Abertawe yn yr hanner cyntaf, er i bod nhw'n cael trefferthion o bryd i'w gilydd yn ysgrymie. Mae yna eilyddio wedi bod yn rhengoedd Abertawe, mae Richard Rees mlaen ar y dde, dwi'n meddwl mae Sean Payne sydd wedi mynd ôl i safle'r cefnwr gyda Alex Lawson yn gadael. Gosb gyntaf yr ail hanner i Abertawe. Angen iddyn nhw sgorio deir gwaith. Ond i'n sôn wyn ar ddiwedd yr hanner cyntaf mae bod Caerdydd yn edrych yn gadarn hyderus, o Warren Hyderus edrych yn gadarn iawn, ond maen nhw hefyd yn rhaid cofio weld problemau yn ysgrymu Abertawe, ac yn ymwydig yn yr ein glan, mae Gary Jenkins yn safle'r pop. Dwi hwnnw ddim yn helpu bethau. Abertawe yn creu patrymau pert y tu hôl, maen nhw'n gwybod. Dyma Caerdydd yn gwybod yn edrych pa mor fygythiol y gall Gibbs a Taylor i fod yng nghanol y ca. Ond mae nhw wedi'i ffrwyno hynno wrth Lee Thomas a Lee Davies gael y flaenoriaeth yn yr agwedd honno ar y chwarae. Eto Botham gan bwysau yn gwneud yn dda i glirio dros yr ystlis. Yn sgorio'r ceisiau Caerdydd y tymor diwethaf. Oedd hi'n gig ddefnyddiol gan Arwel Thomas, ond Botham ysgellod de Caerdydd yna nôl, rhedeg ôl troi. A mae hi'n sligi'n tal hefyd i wneud hynny ac yn clirio mewn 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 Mor yn ennill yn y lein. Arwel Thomas yn herio. Charames yn cwnio. Ceisio cael gafel yn y twrch felly ddaw a chai sut mae'n siŵr o fod i Andrew Moore o bawb. Ac oedd angen y cais yna ar Abertawe ar ddechrau yr ail hanner. Tybed, nad yw'r llan nhw wedi troi. Ie, Scott Gibbs a Colin Jarvis, mor effeithiol fyrra yng nghanol y cae y sefydiad na yn creu'r porg o'i meddwl yn Andrew. Wel, Andy Moore yn anisgwyl, Emil Lewis ddim yn disgwyl. I Andy Moore fynd i fewn i fe, ond yna beth nath yr ail reng fan hyn. Cais gwych yma fe a'i dîm am y trwy. Arwel Thomas yn ffwrdd atrosiad, ond Jarvis yn nghanol cae, yn twl nidau'r ffantes na tynnu yn ei ffynwyr Caerdydd ac yn creu'r lle fan hyn. Ei Andy Moore i dderbyn y bel fel maswr. I bo Emil Lewis ar y tu fewn, a dan y pist. Ie, yeah, wel, yr ail reng fyna. Anodd credu bod e wedi mynd drosodd, ond drosodd fath e. Rydyn ni'n chwed trodwedd saith modedd bron yn ddeunaw stôn yn Andrew Moore ac yn gwthio eto am safle yn y tîm rhyngwladol llawn. Scott Gibbs, tybed beth oedd o dde wrth i dîm ar hanner amser. Y captain, wrth gwrs, wedi cael ei gapteniaeth yn ôl. Oedd wrth Arwel Thomas yn gig yna. Oedd cael ei tharo lawr yn ymwneud â'r sefyll tybed. Mae'n y gyfle i Arwel Thomas i wthio Caerdydd nôl i'w hanner i hunain. Ie, Robert Rowley yn cam sefyll, ond o safbwynt y gêm fan hyn, o safbwynt adloniad, fi'n y peth gorau bosib i ddigwydd o bod Abertawe yn sgori wedi'r ail ddechrau. Yr eben pwysig yn y cais yna oedd bod Abertawe wedi croesi allfantes a tynnu mewn holl amddiffyn Caerdydd bron a wedyn y meddian cyflym. Sylwch, mae mor allweddol yn y chwarae. Bel nôl, am ddiffyn Gaerdydd i mewn a'r cyfle'n dod i môr i bwysau. Abertawe yn ymosod o'i hanner i hunan. Charmes eto, roedd e'n allweddol yn y cais na i Andrew Moore. Mae'n anodd credu bod na 40 ar ddyletswydd hynno, 6 i Abertawe, 8 i Gaerdydd, ond o ffrindiau penna dros yr wythnosau diwetha. Ond maen nhw'r gorau o elynion hyn o'r sy'n elyn. Ie, oedd Caerdydd yn trafod y bel, ond tacl gwych fyna gan Lee Davies yng nghanol y cae ar ei wrthwynebydd Mark Taylor. Oedd y dacl yn fendigedig. Hoffer i weld i dro, ond mae'r gêm mor gyflym yn hyn, ond gwych.
a'r gic gan Arwel Thomas, fel mae hwnna'n sydd ac yn saff dros ar ystys. Gofio, rif 30 yn ei gefyr e. Mae'n ofer goelus ynglyn â'r rif na. Fel oedd yn mynd i ganolwr arall rwy'n nabod hefyd yn y dyddiau a fi. Mae'n mynd i draw rif 30 sy'n ei gefyr e. Ond oedd y dadl ar Mark Taylor. Mark Taylor mor bender fan o lawr ganol y cae. Ond Lee Davies a mynd yn isel. Tackle gwych. Wedi gwneud y gwaith da, Abertawe yn troseddu. Chris Wells yr eilydd. Mae hwnna'n fynydd o gic oddi wrth Neil Jenkins. Robert Jones o ddol na, yr hybiad syth gan Sean Cain. Fynny wrth saith bob ochr defnyddiol. Hugh Robinson. Dyma ni a hyderus o chwaraewyr er bod e gyda'r cyfle yma. Mae'r gic yma ni'n meddwl hi fod o fewn cyrraedd i Neil Jenkins. Abertawe wedi cael y bwlch i 8 pwynt, ond mae'n gyfle i'r maswr ymestyn y fantes i 1 pwynt ar 10 unwaith eto. Mae Creighton Thomas yn gwbl rhir fyna. Wel, dim ryddhau'r bel. Dyna drosedd. Abertawe fel Caerdydd yn dechrau ar ei hymgyrch yn Ewrop dros y penwthnos nesaf. Abertawe gatre i Padua. Caerdydd yn erbyn yr Harlequins. Mae yna grŵp anodd iawn gyda Abertawe yn cynnwys y cyn bencampwyr Toulouse a Caerfaddon. Rhyw fodfeddi y tu hwnt i'r llinell 10 metr. Yn llwyddo graffic ar ferchog yn ogystal. Mae Cardi yn gyfynu at 7 pwynt ar 20. 1 pwynt ar 15. I Abertawe wedi dechrau tanllun i'r ail hanner. Hands off! Mae'n gig, benni gyda ni. Ie, mae cyn faswr i werddon Paul Burke ar y fain gyda Chardydd. Mae un ysgorio 95 o bwyntiau yn styr wrth osau Cynarma. Ond oedd Lynn Howells wedi sylweddoli bod angen faswr o safon ar Gardydd pan nath ei ymuno nôl yn yr haf. A dyna pam mae Neil Jenkins wedi symud o Hill Sardis i Parc y Cardiff Arms. Ati yn gwsod y llwyfan. Abertawe eto geisio codi i gêm. Robert Jones i Arwel Thomas. I Scott Gibbs. Ac yw Robinson. Dod fewn o'r asgell i chwilio am waith. Mae yna eto. Thomas nôl ar y tu fewn. I Richard Rees y tro hwn. Mwy o antur nawr yn chwarae Abertawe. Yn creu patrymau pert. Yn dod ar garlan. Oedd Lee Jones yn meddwl oedd e. Touchdown, backs offside! Ac mae'r llimanwr eto wedi ymyryd. Peter Soroka. Ie, olwyr Caerdydd. Cam sefyll, clip am lan fyna, ond rediad gwych gan Scott Gibbs hefyd yn mynd hibo. John Tate, ailreng. A tor am yr ailreng, fel Mike Foyle, newydd hyrwyddo. Dim ond mewn pryd i ymuno yn y chwarae yn erbyn yngystyriaeth Cwpan Ewrop. Ond nawr, mae'n gwisgo Chris Caerdydd. Mae'n aelod o dîm Caerdydd. A pob lwc iddo fe wedi ym. Roedd y wasanaeth arbennig lawr ar Barc Ystradau. I chi'n ei barch fyna. Arwe
Arwel Thomas i gau y bwlch unwaith eto i 8 pwynt ac i ddod ag Abertawe yn ôl i mewn i'r gêm a dyna hi mae yna Abertawe i fyny at 4 pwynt ar 15 mewn ymateb i 7 pwynt ar 20 Caerdydd. Ac yn yr ail hanner yma Wynwel o'r cychwyn o'r chwiban cynta o'r gic cynta Abertawe yn herio Caerdydd yn ymosod mynd ar bel at chwaraewyr Caerdydd dyna beth oedd angen wneud ac mae'r dechteg na'n llwyddo i mi. Thomas yn hawlio'r ail ddechrau. Richard Rees. On side blue, one, go! Ond y gyda'i hynny'n nawr. Thomas yn taro hwnna, dda. Mae'n dda gan sefyll ta beth, unwaith eto. Bod Howley'n cael gair fach gyda Richard Rees yn Llymanwr. Saff. Robert Howley yn wyllt gyda'i gyd chwaraewyr hefyd. Am ddangos diffyg disgybleth ac mae'n y gyfle o'r diwedd. I Mike Boyle wneud i ymddangosiad cyntaf dros Gaerdydd. John Tate sy'n gadael. Rydyn ni wedi bod yn hapus iawn ar penderfyniad hwnnw, ond Mike Boyle wedi arwyddo cytundeb tri thymor gyda Chardydd a hynny bynhawn ddoi oriau yn unig cyn y diwrnod cae neu'r amser cae ar gyfer nodi cyrfanau euro. Sgôr nesaf. Rai, mi wedi dweud ni droion a thro o'r blaen yn mynd i fod yn allweddol bwysig. Bydd, a mae cyffrwm yn ddarad i mi wedi a pawb sy'n gwylio tablet bynnag ar i chi, gobeithio bod chi'n rwysiw bod chi'n mwynhau fel ag ni yma ar Sen Helen. Aaron Mullin, hynny'n grwy Jonathan Humphries, ond fe nath y bachwr yn dda i'w dynnu fe i'r tir. Arwel Thomas, i Mark Taylor. Taylor yn cnocio ar y drws eto dros hanner ffordd. Rhedeg ar yr ongl, mae yna eto i Robert Jones. Dwi'n sôn digon am gyflymdra yn y gêm o dwylo da gan y mewnwr. Abertawe yn newid gwrthbwynt yr ymosod unwaith eto. Arwel Thomas yn aros am y bas, y gic fach brymochryn dros o'r amddiffyn. Yn dod Bobby Neil Jenkins i ddod i fyny. Sean Payne sydd yna, sy'n dalwyd y bel ymlaen, bydd ei'n gilydd sgrymu gan dydd, os na agos na fantes ni gwnnol. Robert Jones, eto i Arwel Thomas, bol o'r iarchi sy'n gael o'r dyn. Yna ddigon o ddewis gan Abertawe yn yr agwedd hwnnw ar chwarae. Ac eto, wel, os yna brosau proffesiynol ar yw'r, hwnna oedd hi. Ie, mae hwnna'n fwriadol bydd Clayton Thomas. Mae'n coel yn siŵr bydd hi'n anghytuno o hynny. Ond, wel, oedd e'n y ffordd, a dylai fe ddim bod yn y fan ar lle, a dyna pam mae wedi cael ei ddysgu gan y gyfarfod hyn o'r. A gwr diwedd mae cefnogwyr Abertawe wedi deffro. Nawr dy'r Robert Jones, a mae'n wasanaeth wedi bod yn arbennig, yn ofel mae e wastad. Ie, wel, dwi'n meddwl o Mike Boyle yn diet yn iawn beth oedd yn digwydd myna. Er mae'n edrych yn ddiniwyr ac efe tuag at y chwarae. Ie, wel, mae'n ymhell dros chwe trodfedd, Mike Boyle, chwe trodfedd, chwe modfedd. A dros dyna ddim lle gwato pan eich i'r taldra yna. Ie, chi'n medru, mae'n medru, mae bobl medru twyllo rai. Ond mae gofyn codi'n gynnar iawn i dwyllo Clayton Thomas. Ie, fel mae'n dweud, un beth yw codi'n gynnar, ond mae gofyn bod e'n fore wedi codi hefyd. Y gic yma gan Arwel Thomas o ganol y ca, ychydig tu fas i'r dwy ar hugen i ddod ag Abertawe yn ôl o fewn cais. Yn sydyn reit, mae'r gêm yma wedi i gwedd newid gyda'r cais yna i Andy Moore. Thomas wedi chodi hi'n berth, mae'n sydd rhwng y pys. Abertawe i fyny at 2 bwynt ar hugen. Mewn ymateb i 7 ar hugen Caerdydd. Mae'r panty wedi dechrau, ond gwyliwch rhag dathlu'n rhy gynnar. A siarcod yn y dŵr. Wel i'n sôn cyn y gêm a'i ddechrau, wel hir yw bob aros. Dwi ddim yn disgwyl awr am 2 flynedd. Maen nhw'n ôl dan yr un to, dan yr un ymbarel, Caerdydd ac Abertawe.
nôl yn y teulu yma yng Nghymru. Braf gweld nhw'n nôl hefyd ac mae wedi ychwanegu at safon y rygbi yma. Ie, mae nath Caerdydd yn dda iawn i gadw ymeddiant. Simon Hill yn gyda torri nôl y tu fewn i Richard Rees. Ond fe ddisgynodd y ddau daclwr ar ben Simon Hill a'i atal e'r rhag chwarae'r bêl. Ie, yeah, Simon Hill, hoffwn i weld y bêl dan ni i gesel pwythau ar yr asgell pwythau, mae'n cael ei ddechrau fyna, cam sy'n mewn â nhw. Dwi'n sy'n modd iddo fe'r rhai'r bêl, mae'n amosi fyna, mae nhw'n clymio mewn, mae nhw'n troseddi. Ie, yeah, dwi'n meddwl bod Richard Rees wedi symud o safle'r dacl yn Lee Jones, yr wythwr ddath lawr ar ben Simon Hill. Tra bod cefnogwyr Abertawe yn meddwl bod nhw'n ôl i mewn yn y gêm yn y gyfle i Neil Jenkins i agor y bwlch unwaith eto i 8 pwynt sy'n golygu bod angen i Abertawe sgorio ddwywaith. A tra bed pwy bydd chwaraewr disgleirio noson hyn o dos ddim cael bod ffôn, ond cyfrifoldeb Brymor Williams a finne fydd dewis chwaraewr disgleirio yma a tipyn o cyfrifoldeb hefyd. Jenkins i droi hon i fewn rhwng y pist. Dau bwynt ar 15 iddo fe, Isos. Ddaw i ddim y tro hwn. Ewn i tynnu hi i'r chwydd. Yr sgôr yn sefyll de, yn ddau bwynt ar 20 i Abertawe. 7 ar 20 i Gaerdydd. A golwg bryderu sy'n oedd eto ar wyneb Glyn Howells. Gwynel Lee Howley i Jenkins, i Lee Davies eto, yn dangos i gryfder, ond Scott Gibbs oedd ar ei wario bydd rhaid y fe, symud. Here we are! Wel, beth yw gwydoedd fyna, fel gysau dechrau'n dda, Mark Taylor miwn ar ofyn fyna, ac oedd e'n ceisio troi i gefen, ond dra'n gwneud, wel, Clayton Thomas yn dyfarnu bod e'n droseddi. Wel, wedi cael ei droi yn y dracl, dracl gwyd, Mark Taylor miwn ar i fi. Da gan Simon Hill, cadw'r bêl na ar dir y chwarae cyn dadlwytho i Mike Rayer. Gyda he bod cystal yn ddiwrth Arwel Thomas, ond mae yna lein i'r crysau gwynion a safle delfrydol i ymosod ar linell 10 metr Caerdydd. Ol un y tu blaen, Moore yn y canol, Moriarty yn y cefn. Ie, da eto gan Andrew Moore. Chris Wells sy'n gwisgo 4 ar 15 ar y cefn. Ceisio sefydlu ysgarnes symudol. Mae Robert Jones hefyd yn annog y chwaraewyr o fôl y sgrym. Cyn chwaraewyr wrth gwrs i Gaerdydd y tymor diwetha. Nôl nawr yn ei ail gyfnod ar Saint Helen. Lle fuodd e ar hyd y gorau ne. Coi Mariatti yn dal y bel i fyny yn aros i'r cynorthwy i gyrraedd. Mae'r tawe cynffonau i fyny. O'n na lawr ar y bel i'w rhwystro hi. O'n! Ie, yeah, Marty Williams y troseddwr fyna. Reit o dan drwy'n Clayton Thomas. Any different offside that I'm going to sing with you, OK? O lawdd y bel na mas, rei? Na, medd y dyfarnwr. Felly bod na achos teilwng gan Martin Williams dros bledio'i achos. Wel, Robert Jones yn cydio yn ddi, ond mae law arall hefyd a nid o'i ochr e ar y bel yr un pryd. Nid o bosib llaw Martin Williams yn rhodd y law na. Wel, wedi bod ar ei hôl hi o 15 pwynt ar yr hanner. Mi all y gic yma ddod ag Abertawe yn ôl o fewn 2 pwynt. A wnaeth hi droi. Na wnaeth, ddim y tro hwn. A Chardydd yn anadlu o chyned o'r ryddhad. Cyr yn Arwel Thomas sydd yna. Tyron Molin i'r unig yn syth at amddiffyn Caerdydd.
yn signo 4 a 5 o'r crysau gleision i mewn. Thomas, ni ddim yn fas dda, ni ddim ymlaen. Sean Payne, gosod y llwyfan. Mae'n ddim llaw i rwystro Robert Jones o tro hwn. A Paul Moriarty drwy'r gol rhag yn darweithio i Chris Wells. Ti'n sgoriwr Casey Abertawe to hwn. Darren Jenkins. Eto mae yna i Jones. Mike Taylor a Scott Gibbs yn sefyll nôl yn gwbl. Thomas yn cymryd Scott Gibbs. Martin Williams yn cael sefyll. Na go fewn munudau, mae'n ail gynnigi ar Wel Thomas a Nelly at y ffis. O, na chi ddatl, byddu gydig unwaith o gan Lee Davies a'r Mark Taylor. Nid am y tro cyntaf heno. Wel, Martin Williams yn cael ei gosbi unwaith to. Wel, sy'n ni wedi rhoi arian ar Arwel Thomas i drosi y gol gosb yna, funud yn ôl. Mae hon o ganol y ca, ond mae o 20 metr. Hwna'n edrych yn wyth. Mae'n gic urnasol o ddiwr y maswr. Ac mae Abertawe yn ôl o fewn 2 bwynt. Mae nhw i fyny at 5 bwynt ar hugen. 7 bwynt ar hugen i Gaerdydd. Hanner ffordd union drwy yr ail hanner. Wel, fe ddwedais i pan mor bychan mae Arwel Thomas ar ei orau, mae e gyda'r gorau. Ac o fi'n bod e, mae wedi cydur yr her yma nawr. Mae'r cyffro'n cyffroi yn cynnyddu a gwych. Wel, antur yn y chwarae adloniant tir. 20 pwynt i Arwel Thomas. A chais i Andrew Moore. 2 gais i Gareth Thomas a Robert Howley. Gweddill y pwyntiau i Neil Jenkins. First one by Blue. There was a knock on by White supporting player. Roedd arodd y bel ymlaen gynta. No, you've got the ball. Dyn medd Mike Thomas. Ie, Mike Rea lan yn hon. Arwel Thomas. Fiwn yn y datl hefyd. Mor pwysig. Stay down, stay down, stay down. Gadarn gan Abertawe. Gwyliwch am symudiad y misgyr hengol. Mae wedi troi'r trwy'r 90 grad. More than 90. Darren Jenkins o'r ochr bellaw ar fydd y chriodd ar gêm yn safle'r bachwr. Ac yn sicr, diw i ymdrech e wrth dalgen y sgrym ddim wedi gwynhau ymdrech Abertawe o gwbl. Colin Jarvis yn sefyll y tu fas i Arwel Thomas. Hands up! Thomas yn gweld bod yna fwlch nôl dros ben Simon Hill o yn berffaith i'r bodwedd. Os mae Simpson wedi gêm yn yr hanner cyntaf, mae wedi codi i gêm yn yr hael. Mae wedi cydio yn yr her yma nawr, mae'n helio. Mae hon yn gic i'r ddimne, i'r spotyn. Nawr te, mae rhaid yn yna o'r gystadlu yn y lein ma, neu fel beth yw'r pwrpas y gic yn y lle cyntaf. Mae rhaid yn nhw'n gystadlu fan hyn. Rai John? Torri'r lein ma, Caerdydd wedi gwneud. Sean Payne yn derbyn y triniaeth. Mae wedi mynd o'r ysgell i'r safle'r cefnwr. Yes, now, yes. Caerdydd eto yn amddiffyn ei lein i hunain. A hon fydd gêm ola efo'r Caerdydd. Cadwch yn ei fideo. There's your mark, there's your gap. A gêm na a geithio ail drefnu ar yr erwl y dan. I gêm ola nhw oddi cartre yn y cyngrair y tymor hwn. Dipyn y symud nôl ymlaen yn y lein. Mike Boyle yn dechrau talu i Ernest yn ôl yn syth. Stay back, stay back. Jenkins, Caerdydd yn ymosod. O'i llunell gais i hunain. Arwel Thomas a ddi fewn ar dacl. Ar i wrth wynebydd. Reier i godi'r pwysau. Ie, yeah, pwyll pia i fyna. Hen Ben, profiad Mike Reier, y captain. Oedd yr angen cyfryd. Rydd har o chenair o'r uchaf, dwi'n meddwl o'r engoedd. Fwr ei wyth Caerdydd. Byw yn beryglis am eiliad neu ddwy. Hyfryd gweld y fenter, y rantir fyna. Lyn Howells, tybed beth oedd ei meddwl pan o'n gwrth ymosod. O safle am ddiffynol. Ond Mike Boyle, fel y fyddwch chi wyn, yn eich mwyn o'i fan am un wrth ennill y bil. Ie, dros Ben Lee Jones, ond oedd hi ddim yn syth da beth. Out 15. John Plumtree, fel Lynn Howells yn gwybod beth yw pwysigrwydd
pedwar bwynt am ennill heno. Yes, y naill tîm wedi roi fyny i'r tabl. Yn y bydd y llall. We're going to go again, wait. Yn hanner isa. Wait. Y brif adran. Coach. Get off it, get off it! Jeff Keynes yn sefyll nôl, yn pwyso nôl i fewn i'r gig. Sean Payne. Tackle dda eto gan Lee Davies. Hands up, hands up, here he comes! Oedd y gwnes i'r anhad yn gwylio'r dacl na. Oedd anna'n, wel, ar dderchwch. Eto, Kit Arwell Thomas, bron y cael ei tharo lawr. Yn fe'r anodd i Lee Jenkins, dy gymryd â hi. Stay there, stay there! Ddylai hi bod yna. Howley nôl i'r bocs. Gwnedd o amser gan Richard Rees. Ath i'n lan. Do, beth Clayton Thomas. Scrum down! Sean Payne ar bel, gwliwch ar dacla gan Lee Davies. Mae'n ei dacfod, mae'n ei taclo'n ardderchog yn o'i gyrdydd. O, gwych, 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 gwych. Powell, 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 wait. Crouch, ar stay down, stay down! Jenkins yn hepgor Gareth Thomas, Simon Hill i fewn, o'r chwith. Liam Botham sydd i fyny ar ras, allai gasglu, allai dirio. Matthew Robinson sydd i ddial efo ni, mae Botham yn hynod o fi. Get off it, get off it, Gareth Thomas sydd yna ni dadlwytho hi. I Martin Williams, mae i'n cael ei ddal i fyny. Mae rhaid yn rhai y bil. Ie, wel, gwaith am ddiffynol gwych gan Abertawe yn gyrru'r gŵr nôl yn y dacl ac yn hawlio'r sgrym. Amrywiaeth yn ddyn hefyd yn y chwarae gan Gaerdydd yn un. Lee Davies ar yr ffug rediad, hepgor un a ddau chwaraewr yn gan Neil. Neil Jenkins, Dian Bothan, mor gryf, cael gafel yn y bel yma, yn brwydro teg at y llunieth gais. Ond mae'r amddiffynwyr yn y crysau gwyn maen nhw yno. Martin Williams, wel, mae wedi bod yn ganel popeth yno. Martin Williams, Dee Davies, mae'r enwau yma yn dod i'r amlwg pan yn meddwl am chwaraewr dysgleiriau noson. Bydd i ti'n feddwl y Bryn? Wel, fe rai ni benderfynu cyn ddiwedd y gêm. Lynn Howells yn gweld y flaenoriaeth yna o 15 pwynt ar hanner amser. Yn diflannu yn ar adeg wrth i Abertawe na ddi ffordd yn ôl mewn i'r gêm. Sgrym bwysig i Abertawe. Gofyn iddyn nhw gadw i pennau a chadw i disgyblaeth hefyd. Ben Evans, y pen yma, yn erbyn Andrew Lewis. Yn hen gyfarwydd ei gilydd. Chwarae i dîm i'n tyd Cardydd gyda'i gilydd. Up again. Both sides. I want to shoot down, John. I want to shoot down. Up you get. Up you get. I want hookers. I want to see you down. Wedi symud lawr i'r ystlys o'r eisteddle. That's right. That's right. Go and down. Ar ochr bellach eto, Alan Yates mewn trafferthion. Tase David Young ar ddyletswydd, gobryn yn fysau hynna wedi digwydd. Ie, Yates yn ildio dan y pwysau, wel, y pwysau rhyfeddol na, yn yr enghraifft flan. Mae'n gymeriad diddorol Alan Yates, oedd e'n dechrau chwarae rygbi hi nes bod e'n saith ar hugen oed, er iddo chwarae Field Road i Oldham ar un adeg rei. Drop that side, you've got 15 minutes. 32! Wait for the signal, then, wait. Rhaen y chwarter awr yn weddi. Yes, the box! The box! The box! The box! Mae'r yn ôl o ymyl y dibyn. Mae'n chybio'r mynd i goliad. Good check, good check! Ie, Dan. Dan Liam Botham. Mae'n gwylo ni eto. You were telling! Mae hwnna'n aflwydd ar y gêm. You were telling the ball, hey, listen now. I'm telling you what he's done. You're preventing it coming out. Ond oedd y daliad na gan Liam Botham yn esiampl berffaith unrhyw bachiau neu croter ifanc sy'n ymddiddori yn y gêm hon ac yn gwylio sy'n ei ddarbyn y ben i chi. O, Liam Botham yn ei. Cael o'n bwyntio ar y bel. Oh.
Abertawe am meilyddio, ond mae arosan nhw hyd nes bod y lein yma drosodd, y lein ymwysrodol yw hi i Gardydd. Gwyr ei Mike Boyle wyro yn ôl ymhell am hwnna. Diolch fydd fod Martin Williams yn o'r oed cymorth. First offence, which was a knock-on in the line by Blue. Scrum down, white ball. Gardydd yn colli'r fantes rei yn y lein. Ie, yeah, ati mlaen o ddwylo Mike Boyle. Yr yn syth mewn i ddwylo Paul Moriarty. Wait. Ni'n gweld fan hyn, mae'n cael ei gwrdd, mae'n codi, ond chi'n gweld Moriarty yno yn derbyn y ddiolchgar iawn. Howl, howl, howl! Get up, quickly, get up! Steady, steady, steady. Scrum halves, you all right? Wait, boys, wait. Nawr, mae'na. Mae fel coedwig o gyrff. We're going to play white ball again. It was edged forward by Bruce Scrum halves. Abertawe bydd hi. Hold. Ie, wel, mae beth i beth yn gyfrin achol yn y gym yma. Owen Williams yn sgwrsio na Geraint John. Eto, Yates yn cael ei gosbi. Ond yna'n ffodus i Gardydd, dos yn neb ar y faint gyda nhw i alw mlaen i'r ca. I'm not going to keep telling you when. Okay, I'm not going to keep telling you. I want to see your elbow up on the scrummage up. Hold it, we got subs. Cyfle o'r diwedd i eilyddio. Seven blue. Owen Seven Williams sy'n dod ymlaen. Seven blue. Yn lle Dan Barr, y gŵr o Ganada. Sydd wedi cael gêm digon tywel yn ôl i safoniad neu'n ôl neu wel, Martin Williams. Sy'n dod o'r cadau. Number 22, Dean Thomas, replaces number 4, Tyrone Mollin. Dean Thomas, Martin K, Tyrone Mollin. Mollin yn derbyn cymeredwy yn y gol. Mae wedi bod yng nghanol popeth yno. Keep the gap, Blues! Keep the gap, Blues! A hynny dan lygad gwyliadwrus Graham Henry yn ogystal. Ie, nifer o chwaraewyr yn dod i sylw. Andy Moore i Abertawe, mae wedi bod yn gawr yn y leini yma. Hefyd yn y chwarae rydd, cais iddo fe. Cynan dysgu'n syth lawr corn gwddwg Mike Rear. Oedd e wedi gweld y marc. Y gwm yn dwy ar hugen Abertawe. No penalties! No penalties! Profiad yw bod beth mewn ambell i sefyllfa, a profiad mae Creier yn gwbl amlwg yna. Dau bwynt sy'n ei gwahanu nhw'n i yn 10 munud ola'r gêm. Garin Jenkins yn gawr yn yr englan. Môr ag un llaw y tro hwn. Hands up! Hands up! Stay there, stay Ron, stay. Jones, yna'n disgyn i Simon Hill. Yn ôl ea, Richard Rees i fewn a'i ysgwydd. Ac fe gaiff ei gosbi hefyd, roedd Simon Hill yn yr awyr. Wel, dangos diffyd disgyblaeth fyna rei. Ie, yeah, mae'n beryglis fan hyn. Wel, a fe chi'n gweld, mae gorth ei gyd bant o'r llawr. Ac does dim hawl gan neb i declo y person sy'n derbyn y bel yn y sefyllfa yna. Mae rai bod i dradau ar y llawr. Mae'n amlwg mae'n beryglis i wneud hynny. Mae hynny'n gwbl glir. Ond Simon Hill yn ddewr yn mynd am y bel yna. Ar gyd gosb lawr i Gaerdydd. Wel, coesau blewog, Captain Cadydd yna, mae Creier. Di gwrdd o brofiad yn y gŵr yma. Wedi dod dros yr anaf ddifrifol ac aser yw gwyddi'n y ddwy yn ôl torri gos. Erchyll oedd ymwyn. Ond mae yn ôl, hyfryd gweld yn ôl, yn arwen i'n glwb. Ac yn dal yn chwarae'n dda. Ydy, mae'n rhyfeddol rei fod e'n chwarae gwbl yn dilyn yr anaf na fel y dwydoch chi. Gollodd e dymor 95-96 yn grwn. Abertawe yn edrych i lawr bar elygwn unwaith yn rhagor. Fi Neil Jenkins baratoi i gymryd y gic a rhagor ychydig bach o ole dydd. Os e'n gorfodi Abertawe i sgorio trosgau sy'n sicrhau y 4 pwynt.
hwn o ddeugen metr. Dyna'i'n arall i'r Idiang. Oedd hi wrth Neil Jenkins. Y sgôr yn sefyll. Yn 5 ar 20 i Abertawe, 7 ar 20 i Gaerdydd. O hyd a rhyw 6 munud ag ychydig mwy. Yr amser yma, Clayton Thomas am ei ganiatau yn weddill. Abertawe am wneud yn saff bod nhw'n cadw'r meddiant. Mae nhw am osod i Pabell lawr pen arall y car. Jarvis. Robert Jones. I Dean Thomas. Thomas oedd hi ar ei benglin. Mae allu fod yn ddefnyddiol eto. Emyr Lewis at lawr ag i fyny mewn un symudiad ac yn ei gosod i'n ôl. Reier yn safle'r maswr. Nôl i'r tir agored eto i dir neb. Richard Rhys sy'n ei wneud y fe siap o hi. Sean Payne. Stay there, White! Stay there, White! Ed Gwynnell yn codi stem. Drwy'r dacl gyntaf. Na fo, ddim gwaith. Sean Payne oedd yna. Mae'r bel yna hefyd i Howley, i Jenkins, i Thomas yn dal i afel arni y tro hwn. Ceisio torri'n rhydd. Meddiant yna eto. Mi Davies yn gorfod troi. Davies, Manelli eto. Ar y llwybr tarw, lawr ganol y car. Eto mae Peter Soroka fi'n credu am ddod mewn. O, te, beth mae Ed i weld sgwni? Right, now we're going to scrummage. And it's blue ball. Scrum i Gaerdydd yw diwedd. Hang on, I get a call off the touch judge. He's not sure. So we'll scrummage. We'll scrummage. Rob Appleyard wedi dod ymlaen dros Abertawe. Dwi'n meddwl bod Gary Powell prop wedi dod ymlaen dros Gaerdydd. Rob ifanc iawn. Jenkins. A sefyll i fyny gyrredig i Sean Payne. Fel oedd y tu fewn i ddwy ar ei gen i hunan, ond o'r hyder dagau. I dorri mas o'r fan hwnnw. Ac yn ffodus iawn i gael y bel yn y gysnal i roi fewn i'r sgrym. Yn amddiffynol yn ystod o'r 5 munud yna mae Emyr Lewis 8 o'r Gaerdydd. Wel, mae wedi bod yn brysur iawn, mae wedi bod yn bobman yn amddiffynol. Mae'n yn fynd i gan cyn 8 o'r Cymru, Emyr Lewis. Dau bwynt o hyd sy'n ei gwahanu nhw te. Llai na 4 munud yn weddill ar amser ychwanegol. Gaerdydd wedi torri. Jones i Payne i Richard Rees a'r bel yn ei ddwylio yn y tro gynta. Na'r te bwysig gyda ge. Iawn y hyddiad hynna mor y bwysig. At y gwir hygen. A gwar mae'r un tan. Oedd yn gynorthu ar ochr yma. Er bod Moriarty ar ochr bella. Y Caerdydd wedi rhyngithio. Ac wedi sicrhau hi yn y gystal. Hawli. Oedd y dacl yn ei amserol. Oedd hi'n bwysig. Fel hwnna. Oedd hi'n bwy. Aeth y sgrym o sef ar bel nôl. Jenkins. Mae Thomas yn ei gwylio hi. Mae'n rhaid i Abertawe ymosod. Rhai na dwy munud yn weddill. I Mark Taylor. Yn torri nôl y tîm iawn i Dan Ba. At y llinell 10 metr. Mae'r dydd wedi dwy'n is erch yni. Reier, nawr te, mae yna ddynion ysbar gan Gaerdydd. Bothom, Bothom yn erbyn Robinson. Mae Lithron Garl Thomas, awn ar rwystro. Dyn Thomas yn gwylio fod Gaerdydd. Ddim yn cam sefyll, Robinson. I Arwel Thomas i'r tir agored. Bothom yn gweld y draw. Simon Hill o'r chwyth. Hill. Wthio Abertawe Sian Wall. O, yn cic bach nesgu sefyd. Oedd rhaid i hwnna aros ar dir y chwarae ni adlamu. Oedd hi ar dir y chwarae cyn cyrraedd yr ystlis. Dyma hi eto.
y symudiad yna. Beth ddigwyddodd? Agafodd Gabriel Thomas i rwystro. Na, llithro na thef yna. Ond mae'r taclo fel hyn, wel, mae bobl Dan Ba wedi bod yn lythrynol yn hedfan byw tra'n taclo. Mae'r chwarae wedi bod ar gyflymdra ffyrnig. Clayton Thomas newydd ddweud wrth Gareth Jenkins bod yna 4 munud yn weddill. 3 munud o amser ychwanegol. 3 munud i Abertawe. Mae cic am y pus neu gael cais. Mae'n rhaid cael y bil y gyntas ar gyfer. First offence, not on the line by White. Out 15, Blue. Mae'r dydd yn cadw'r meddiant efo ddath i mlaen o'r lein. Roi cil, roi'r busedd i'n meddwl hefyd. I yn yr amser ychwanegol, Lee Davies eto. Bron a thorin rhydd i Ener Lewis. Le mae'r cynorthwy, Dan Ba dda. Roedd hi ar un o'r chwaraewyr Abertawe y dathu. I dyna fel oedd hi'n ymddangos. Wyn ar y degau fel un i chi gobeithio bod amser ychwanegol yw'r 10-20 munud mwy. Mae'r chwarae mor gyffroes. Mwy o'r fath chwarae ni angen i ddeni bobl nôl i wylio'r gêm. Toriad, rediad hyfryd gan Lee Davies. Scott Kempton i ddal yn diwedd. Emyr Lewis mae wedi dod i'r amlwg yn ystod yr 10 munud diwethaf yma. Yn amddiffynol a nawr hefyd yn ymosodol. Both sides, stay down, stay down. Ond, wel... Pwy fysi am fod yn hyfforddwr, rei? Not one. Wel, mae nhw'n cael cyflog arbennig o dda, gofiwch. Mae nhw'n fideo yn dod hefyd. Lost his foot in. Get up, get up. Let's just go down and set. Mwy o gyffro yn yr ail hanner yma. OK. Yw'n cael munud dros y deugen. 5 ar hugen i Abertawe. 7 ar hugen i Gaerdydd. Gol gosb, Neil Jenkins yn unig i Gaerdydd yn yr ail hanner. Ond mae Abertawe wedi cael cais. Gweddill y pwyntiau i Arwel Thomas. Maen nhw'n ôl o fewn 2 bwynt. Mark Taylor yn diolch iddo fe am y bas yna. Mae'r sgrym canu'n fydd i hefyd. Ie, pas Glangwyli oedd yn ysbytiw gol Glangwyli yn Nerfyrddin. Ac wel, Nathar Taylor derbyn y bel a hefyd Gareth Thomas a Lee Davies. Rai ganolwr Caerdydd ar un pryd. Anheg iawn ar Mark Taylor. Ond mae Taylor a Gibbs wedi cael ei ffrwyno hyn o'r gwbl wahanol y tro diwetha. Y fiodd Caerdydd yma. Nhw gath yr o'r uchafiaeth bryd hynny. Emyr Lewis, Dan Gysgod, Pist, Abertawe. Os mae un cais wyrs gyda ni, Simon Hill. Mae Hill i fewn yn y gornel. A dyna'r fuddigoliaeth wedi sicrhau i Gaerdydd yn nwfn yn amser yr amen. A gall John Plumtree ddim pwyno chwaith. Mae'n gyntaf gyd am ddiffyn canol cae Gaerdydd. Thomas a Davies yn arbennig fyna nenydd y fantes iddyn nhw. A dwylo slic cyfle wedyn ni. A neb mwy amlwg fan hyn, mwy allweddol na Mike Rayer a Captain. Gwyliwch ar bas na a Simon Hill. Mae'n wych o bas. Mae'n hyfryd o bas. O, pas gan ag am maestro. Profiad mawr gan y bachar yma, Cefnwr a Captain Gaerdydd. Simon Hill yn cyrlymu, efallai gerdded drosodd yna. Ond y gwaith blaenolor, yng nghanol y cae gan y ddau ganolwr yn amddiffynol. A hefyd yn creu ni'n afantes ar lle. A Mike Rayer, wel, wych. Rwy'n edrych mor addawol i Abertawe ar un adeg. Ond mae'r cais na gan Simon Hill wedi tyweli cefnogwyr Abertawe. Pimp allan o wyth, dyna gyfanswm bydd i goliaethau Caerdydd cyn hyn o. Jenkins o'r ystlis wedi methu gyda cicio'r hwyddach na hwnna hyn o. Ond mae Caerdydd i fyny at 34, 5 ar 20 i Abertawe. Megan Chua, get him behind you. Mae yna chydig bach o amser yn weddill o hyd. Mae rhaid i Abertawe sgorio ddwy waith yn yr eiliadau sydd yn weddill. White ball. Dau gais i Gaerdydd yn yr hanner cyntaf i Gareth Thomas a Robert Hawley. Blaenoriaeth o 4 pwynt ar 20 i 9 bryd hynny. Abertawe wedi naddu ffordd yn ôl gyda chais i Andrew Moore. Gaerdydd wedi sugno'r pwysau cyn troi'r drol. A Simon Hill yn y diwedd. A
yn ychwanegu trwy'r cais i gerddi a'r cais hwnnw gyda'r trosiad Neil Jenkins sy'n sicrhau bod pwyntiau pedwar pwynt cyntaf tymordau yn mynd i Gaerdydd wrth i Clinton Thomas golli y chwifan ola y sgwr terfynol ar St Helen 5 pwynt ar hugen i Abertawe ond 34 y bwyntiau i Gaerdydd. It's tough and durable with reinforced safety cell and side impact protection system. Try Citroen Saxo now with 1 year's free insurance and £1,000 cash back. And that's not all. Sound deadening and an acoustically engineered floor to reduce engine noise. A Citroen Saxo available with 1 year's free insurance and £1,000 cash back. Offer ends 30th of November. We were fine. We all play games. Why don't we play together? Dreamcast, up to 6 billion players. Y sgwr terfynol yma felly ar St Helen, Abertawe 25, Caerdydd 34, buddugoliaeth i'r brif ddinas. Brynmor, oedd hi'n gyffroes, os nad yn wych? Oedd, ond na'r patrwm wylon ni, oedd cico am safle tro'r ôl tro'r yn credu bod Gyrdydd yn mwy effeithiol yn neud hynny'n beth Abertawe, ar a lot o bwysau Abertawe. Cefnod le, newidodd y gêm falle, oedd pan oedd Arwel Thomas wedi methu ffindio'r ystlis, pan oedd lot o bwysau'n garoel ar Gyrdydd, hanner ffartrwyddo'r yr ail hanner, ond daeth Gyrdydd nôl a nhw o'r gyffenodd yn gryfach ac yn heiddi ennill, o'n i'n meddwl. Pwy oedd chwaraewr gorau'r gêm yn eich tîm chi de, handiwedd? O, safon, i gêmau trwy gydol y gêm, Lee Davies y cynolwr. Na fe, newn ni siŵr geithio i siampene a'i grogau erbyn y diwedd. Ar oedd y card y canlyniad yma, Brynmor? Wel, bwysig i Gyrdydd, achos dyn nhw'n mwyn gêm oedd i'r gatre nawr yn y gyngrair. Un gêm allai lawr yn y dynma sy'n blaen nhw. Felly mae bob gêm gatre, Neil Jenkins yn amlwg i bawb bod e'n mynd i fod yn dylanwadol iawn ar gweddill y tymor. Na fe, allwn ni ymuno â Graf a Lee Davies nawr, dwi'n meddwl. Dyn, man of the match. What about it? Oh, you know, brilliant coming on here. Beat Swansea's you know, great achievement. Friendly club, you know. All the boys come together and it's brilliant. Great game for yourself. Well done. Dear. Thanks very much. Cheers. Yn gloi Bryn Caerdydd i'r tîm i gadw golwg ar hynny nawr y tymor yma. Mae'n edrych yn debyg iawn achos Neil Jenkins, oedd Marty Williams o'n i'n meddwl yn dda pan mae'n ddar ar y maes. Mae Craig Gunnell oedd ein dewl yno, oedd ein cystadlu yn bopeth o'r y teg. Felly mae'r tîm edrych yn gryf foel i ddod mewn i ware hefyd, er welon ni fe am yr ail hanner. Ond tîm cryf iawn ar bapur ac yn dechrau perfformio ar y maes. Dos deb yn mynd o'r cicau cost pan debyn Caerdydd hefyd achos Neil Jenkins. Diolch Bryn. Na ni de, Ewrop byddwn ni wythnos nesaf cyrffili yn erbyn pawb ac mae'r rhaglen uchafbwyntio ni nos Lun am hanner awr 10. Tan hynny, nos da i chi.